Buntay, dagiti Biblia tayo kakabsat, Numbers chapter 13. I'd like to share with you this message this morning, ti Paulo na kakabsat, best attitudes toward life's challenges. Best attitudes toward life's challenges. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13, verses 27 down to verse 33, okay? Basa kada kayo kakabsat. Daytoy kadigiti napay unay makaamo, daytoy kakabsat DJ sitwasyon iti Israelites nakarwardan from Egypt, nagnada iti letang wilderness, at dadan ijay masungad nga sumrek ijay daga nga nangikaryan ti Apo kadakwada. Dito di makuna nga land of Canaan wenno promised land. Kat itataga kabsat nangibaon ni Moses iti representative ti kada tribo. Gapota ti Israel 12 tribes. So nangibaon ti 12 nga rod nga representative nga mangispy ijay land. Kunana, kita nyo no ustumot laang dati sitwasyon, dagiti tattao jay, dagiti luglugar, kita nyo dagiti mulmula, ado, kakabsat ti mabalinda nga evaluaten sa jay. Now they came back. Dito yan. Nagsubli dagiti 12 kakabsat nga ispya. Kat mabasa tayo ti 27, it says, dagiti sangapulo, kunada, ket sinarita da kenkwana, ket kinunada, napan kami iti daga, anang ibaunam kada kami. Ket pudno, nga agayos ti gatas ken diro. Ket daytoy ti bunga na. Nupay kasta, dagiti tattao nga agnet iti daga, napigsada, ket dagiti ililida, nalawlawada iti bakbakod. Nalawlaw da kung nakit iti bakbakod. Ket napigsada unay. May sapay, nakita mi dagiti anak ni Enak ijay. Dagiti Amalekitas, agnaed da iti daga, ti abagatan, ket ti Heteo, ken ti Jebusyo, ken ti Amoryo, agnaed da iti kabantayan. Ket ti Kananeo, agnaed da ti abay ti taaw, ken ti abay ni Jordan. Ket ni Caleb, pinagtalnana iti ili ti sango ni Moises, ket kinunana, intayo, sumangat tayo itan. Ket iso, tagikwaen tayo, ta iso, mabalin tayo unay aparmeken. Ngem dagiti lalaki ang nakipagsangat, dagiti sangapulo, ken kwa na kinunada, di tayo tumabalin, ti sumangat, abumusor, kadigiti at taon, ta isuda, napipigsada, ngem da tayo. Ket isuda, inyegda iti dakes adamag, ti daga nga siniimda, kadagiti amma ti Israel, anak ti Israel, akin kinunkunada, ti daga anapanan mi, sinukimat, isu ti daga anang manglamot, kadagiti agnaed, kingkwana. Ket amin dagiti tattao, nga nakita mi, ket tattao da nga natayag unay. Ket ijay nakita mi dagiti higantes. Nga anak alalaki ni Enak, anagtaod ka dagiti higantes. Ket iti panagkita mi, kada kami, ket kayarigan mi, idi iti kasladudon. Ket kasta, idi iti kayarigan, iti imatang da. Ti Paulo ti mensahe tayo, anat Paulo na, basahin tayo, amen. Best attitudes toward life's challenges. Kararag tayo. Apo Diyos, bendisyonam ti adipon mo. Sapay kumata amin kami. Ket makarit, ma-encourage, ken malawlawagan. Taado dagiti karit ti panagbiag. Ado dagiti sangsangwen nga problema. Ibakbaklay nga responsibilidad. Ngem kang runaan amin. Deti promised land mo kada kami apo. Iso da ito'y digijay pagayatam kandi pa nagserbi meking ka. Masapol nga ma-overcome mi digito'y nga bangen. Tapnon maaramid mi ket matungpal mi dagiti pagayatam kada kami nga anak mo. Tulungan na kami dagiti pamilya mi ken dagiti ubing mi apo Dios. Bendisyonam ti patriarch, dagiti pastors sa HBBC. Bless this message, dear Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Mabalin tayong kakabsat, iti tumugaw. Okay. Ti kayat nga sawon ti attitude is this. Attitude.
a settled way of thinking. Okay? Or feeling about someone or something, typically one that is reflected in a person's behavior. Dayta, ti kayat nga sawan ti attitude. Okay? Noan niya, DJ, panunot tayo, panangkita tayo, wano kasla, adda kada tayo nga espiritu, nga mangsango kadagiti, banbanag iti panagbiag. It is a mental position. Anat pa nagkitam kadeta nga problema. Okay? Anat pa nang amiris mo kadeta. What is your attitude? No, kunadagat, it is not the problem but your attitude that matters. Because anyaman dagiti pasamak ti panagbiag, no lakat adda kada tayo kakabsat, iti napintas nga attitude. We will become victors and not victims. Agbalin tayo nga nabalegi. Ket awan to kada tayo kakabsat, iti agbalin nga narigat. Gaputa jay attitude tayo is a good attitude. In facing life's challenges, attitude is vital. Okay? Kalati arig na kakabsat, uray kasanot ka adu ti agsaksakit, iti aglawlaw mo, no napigsa ta immune system mo, hangkamaan ano. Kasla-kas dedi kayat nga sawan. So, uray adut parikot mo, problema, kan nang nangruna di pa nagserbita iti apo, no, adda napintas nga attitude tayo kakabsat, agad saan tayo nga man ano. Now, deto'y topic tayo, ikang kailang ti overview na, tapnon ti kastagat mas maawatan nyo ti goal, deti message, kakabsat. Kastoy deto'y. Deti Israelites, kat mapanda ti promised land, deti ti talaga nga daga, ngayon kariti apo nga pagnaudanda. Kunana ti Biblia, agay ayos ti diro ken gatas. Which means, narangay na baknang, nataba, prosperous land. That is the meaning of flowing with milk and honey. Prosperous. But, before kakabsat nga makangkerda, wano mabalinda kakabsat nga pagnaudan, deti nga daga, at dada digitoy, in report digitoy sangapulo, nga kunada, dagiti syudad, nangangatot alad na, dagiti tattao dadakkel. It talks about obstacles. So, tipakpakita na, for them to possess the land, they need to conquer it. Dayjay, kala ko ti Pilipinas, ada digiti may nang sakop kada tayo. So digito'y kakabsat, kinangker da tayo, ket nagnaed da dito yan. So they had to conquer the promised land in order to possess it. Now, anya deti pakpakita na ti biag tayo. Tapno lang ada overview tayo kakabsat ta, amo makat ado deti ibagak dito, ingem at least you must have the overview of the message. Kastoy deta. Datayo DJ Israelites. Okay? Ti promised land, iso daytoy digiti isagsagana ti apo nga blessing ti future, ken DJ pagayatan na nga masapol nga aramiden tayo. But, han tayo nga basta maposes, uno maaramid digitoy nga pagayatan ti apo, okay? Ken ma-experience digitoy nga isagsagana na nga blessing, nga awan iti warfare uno betol nga makuna. There is no victory, meaning digiti blessings, without battle. Kasta ti Christian life tayo. Okay? Dahil digiti blessings tayo akat kwa, napimpintas nga blessing nga maitid ti lubong eh. These blessings are prepared by God much far better and greater than what the world can give to us. So, datayo, okay? So, Christians, children of God, God is preparing a blessing. Digito ito'y pagayatan ti apo nga masapol nga maposes tayo, but we need to conquer it. Okay? So nakita yung kakabsat? So, in order to conquer, we need to learn the attitude that Joshua and Caleb had. Kasi jay sangapulo, handa na kadano ng kakabsat because of their bad attitude. And the reason why many of us Christians miss the blessings of the Lord, the plan of God, and the will of God
is because of attitude problem. O, nakita yung kakabsat? Kat ti reason no apay nga ti Apo. Kat ni impalubos na kunana kat awanen kunanay Apo. Hangkon nga iptulok nga sumragpay digiti nga tao ijay. Malaksid kunana ni Joshua kini Caleb. Why? Because they have a different spirit. Napintas ti attitude da. So nakita yung kakabsat. We need to learn from the attitude of Joshua and Caleb. So in facing life's challenges, attitude is vital. Now, let me just show to you 3 quotations kakabsat. Dito ikat medyo inurnos ko lang. Tapno makita yo nga as a Christian, example ti attitude. Masapol nga attitude ti adda kada tayo kabsat. Good attitude. Dito, example. Okay? First one. The Christian life is a series of victory, not merely a series of trials. Kadagiti daduma, ti pa nagkita dati Christian life, kumusta ko namkat, Apo, pero may nagadunga problema. Series of trials. No dayjay lang ti makita tayo kakabsat, ipakpakita na nga ti attitude tayo, weak, negative, and defeated. Di ba? Ala, kumusta kayo kakabsat? Anat sungbat mo? Perme, pastor, agsasaruno nga parikot, agsasaruno nga problema. Amuyo ti ko na ti Biblia, ti Christian life, halaan nga agsasaruno, nga parikot, problema, ken panubok. Ti Christian life, ket agsasaruno nga balaygi. Sa bali ti panagkita, jay Kristiyano ti, kunana nga, agsasaruno nga problema. Ken jay Kristiyano nga, aduman ti problema, nga balaygin tuman deto yan. O, adaman problema, balaygin tuman deto yan. Babanti parabor. Dapat jay attitude mo't balbaliwam. Sanga jay problema kakabsat ti agbaliw. Jay attitude mo. Apay nga naibagak nga ti Christian life ket agsasaruno nga balaygi. Ket awang balaygi no awang problema ha. Basta laglagi pa nyo. Without problem, there is no victory. Without battle, there is no victory. But you should not just look at the battle. You must consider that Christian life is not just a series of battle, it's a series of victory. Why? 1 Corinthians 15:57. Basahan tayo. Basahan tayo, amen. Everybody. But thanks be to God, which giveth us the problems. Oh. Which giveth us the trials. Nay. Which giveth us the burdens. Anakanot ito, ti Apo. Katsapi nga ro, di lang problema at makitam, di makita di balaygi. What is that? Attitude. Oh, nakita yung kakabsat. Deta pelang umanayan. Isung ano, the problemam ita, baliwam di attitude mo. Apo, nagmayatan. Thank you, Pastor. Kas di gayam ti dapat nga attitude ko. No ado problema, dapat hangko ko na problema manan. Dapat ti ko na, Apo, thank you, adan to mambalegi deto yan. No, dapat kasapulam ita, Apo, thank you, adan to provision mo deto yan. Oh, no adda iti dakkel nga pagdandanagam ita, Apo, thank you. Dakkel deto pagdandanagak, dakkel mo ta balegin to deto, Apo. Attitude kakabsat, nakalawlawag ta kunana ta Biblia, which giveth, kunana ka de, who gave, kunana ka de. Kasi no who gave, idi naglabas. Kam kunana, which giveth, it is always on the present. Iso nga itano, the problema, dapat ko nam, Apo, thank you. I claim that verse. Dakkel man na balegi da ito yun, Apo. So the bigger the problem, the sweeter the victory, kakabsat. No dakkel ta problema, na samsam iti balegi. Iso nga hamo kabutan ti problema. Ragsakam, gaputa ti Apo, jay victory ti ingkarina nga itud king ka. Kita nyo kakabsat? Mayat di jayan. Amen? A closing prayer account. Kita nyo? DJ attitude. O next, another. Alam no, ang kumalpas, deti outline kakabsadan, kat ko ay tuloy kunto na I think napintas nga dapat i-series ko dito tapno hanlama minsan na mga ganyo tay mai-review pa. Next. Eto. God often moves us to step out of our comfort zones to experience His greatness. Deta, kakabsat. Ti Apo, kasla DJ Agila, kakabsat, nga
Ikatan na kano, digiti kano iglets. Ijayanta umok, inutan kano di agila, nga ikatan kakabsat, kasi di amuyo ka di, nga di umok ti agila kat adda layers na kakabsat. Adda layer na ijay nga siit. Adda layer na ijay nga digitay, kasla ko magarami, bulong, kan feathers. Ti aramiden ni Mother Eagle, inutan na, nga ikatan, digijay, comfort zone, digitoy nga iglets. Ti mabating kakabsat, digitay kayo sa nga kadasiit. So, anat mapasamak, mapuwersa digiti iglets, nga tumapwak, mat nagdangket, what? They have to spread their wings. Ngam ti pagsayatan na, sagipan mo't lang isuna ni Mother Eagle. Datayo nga Kristiyano kakabsat, ti apo kanayon na nga idurun, ti pamati tayo tapno ma-exercise. Deta comfort zone kakabsat kat dete within our ability, within our might, within our ability, di kaya tayo. But God pushes us beyond our ability. Tapno agi-step up tayo ti pamati kakabsat, kat may experience tayo iti greatness iti apo. Handa kayat nasawang nga uray kumpurmi kakabsat nga nakamamakan, suki-sukum latahaan at latamot pagayatan ti apo. The Lord is the one leading us. Kat kasla kumaitata kakabsat. Deti memorial park tayo itata. It's a big project. Ngam anat ko na tayo, apo, dakkel man nga project deto ingam isumanen iti paka-exercisean ti pamati me. Amen! Hanyo kung kuna nga, paunay, deto church tayo na nagsarsardeng ti kuana siga, project na kung commitment na kakabsat. Haan na kasta ti apo tayo, tati Diyos tayo kakabsat, is not in the business of cuddling us in our comfort zone, but in stretching and exercising our faith. Tapnon ti kasta, makita tayo, kasanot kadakkel ti apo kakabsat. After all, haan matlaan nga DJ kabailam, iti maging, ti makitan to no diket, DJ panang puno ti apo, DJ kakurangan tayo kakabsat. Makita tayo to DJ. Ang nohaan tayo nga ag-move up, ag-level up, nohan tayo nga, mabutan tayo kakabsat to step to new horizons. We will limit our growth. We will limit our opportunity to explore. English di jay kapsat. Limitaran tayo, di opportunity tayo, nga ma-explore, tikin na great ni apo kakabsat. And you know what? You can never reach the end point of God's greatness. Hammo madanon di pagpatinggaan ti greatness ti apo because it is unlimited. No kumarais kat na maibus kakabsat, ngam adalang ka datayo nga mangwat-wat iti pamati tayo. Kat nakita yung kakabsat, deti project ti Claveria, anat napasamak, that is a big leap of faith. Kat nakita yung kakabsat, impose ko iti Facebook, kat adu dagiti papastor nga, kung congratulate ka datayo. Maragsakan da, makipagragsak da, kat idaydayo da iti apo, tauray kastoy nga pandemya, kat ado dagiti paggastusan, problema parikot iti tattao nang runa kadatayo, ngem kitam kakabsat timmakder iti balay pagdaydayawan. Why? Because altogether, we were willing to take a leap of faith kakabsat. Amen! Praise the Lord! To God be the glory for that. Tata, nalpas de Claveria, apo kaliplipas lati project Claveria at damanan, sementeryo manan. Nalpas dete nalpas te kampo dagiti sa santo, kampo man ti minatayan. Actually hanga kampo santo dapat deta kampo ti minatay. It's a big project manan kakabsat. But what? The Lord is always moving us and pushing us to step out of our comfort zone. Tapnon ti kasta ma-stretch na ti pamati tayo kakabsat. Kat han tayo dapat mabutbuteng. Nga ag-take a leap of faith.
Hantay dapat mabuteng nga agi step of faith kakabsat. Makita yun to no apay. Okay? Next, the way we face our challenges depends upon our attitude. So, DJ panang face tayo ti challenge, agdependar di attitude. It is not saan nga DJ kadakkel rukod, wano kadakkel DJ nga challenge, no di ka di attitude tayo. Isu nga, attitude is a settled way of thinking. It is a set mind. Let us therefore look and learn from Caleb's attitude. Best attitudes toward life's challenges. Okay, hintay nga rutin number 1. No adda di kito'y kakabsat nga challenge iti panagserbi tayo, adda iti pangidurunan ti hapo kada tayo, anya ti dapat attitude. 1, deto yan. Keep your eyes on the blessings rather than on the barriers. Ti attitude mo dapat, DJ blessing ti kitam, haan nga di DJ makailapad. Wano kaslag bali na bangen. Datayo aming kakabsat kat kwa, makikita tayo di bangen, kat isulat nakita tayo, di tayo nakita di blessing na. Kala ko makadeti Memorial Park. Nagdakkel a blessing, ngam no ti makitam kat di di bangen. Awan na, kasano ko ba, nagdakkel. May erase tayo nga road. Nariga ta. Kat urahin at 100 years, sakbaya mapuno. Ado kakabsat nga, kwata panunot tayo, ti kita di blessing. Kunangor ni Pastor John Idikalmang, kunanagat, this is the initial plan. 1/3 para kada tayo nga HBBC members, partners, and supporters. 1/3 para kada kitay loved ones tayo, kunana. Kadi ka pa'y maragsakan, napagyan ang loved ones mo. 1/3 para kada kitay humanitarian reasons. Kaya nangasawan, no jay tao, kat urehan tay member, kat marigatan, awang pagtabunan na kakabsat. Ay kat kunada, Pastor, nadamag mi, nga adakano pa kaitabunan dita ayan nyo, kat anang arod, kat ni kastiti sitwasyon may, alawan, hana problema, agsasarita tayo, will set the guideline, ngem we can accommodate you. Agasam deta, blessing. Samantalang no si kalat na panggimatang ti pagtabunan, di kampusan tong para king ka lang di jay. Ngem deti kakabsat, you make a commitment, it's not only for you, it's for the project, it's for the ministry. So, no makitam jay blessing kakabsat, kat ma-persuade ka, hanton nga, agbalin nga, excuse king ka, digitay barriers nga makitam. Kasi dakdakkel nga makitam jay potential blessing. No risk is too great because the blessing is far greater. Nakita yung kakabsat, don't be discouraged by the barriers. Hangka dapat nalakano at dati ipaaramid ti apo king ka. Hangka dapat nalaka nga maupay when no agkapoy kadigijay makitam nga kasla makailaped when no makaigawid bangen ti panang surot mo DJ pagayatan iti apo king ka. Anat barrier. The meaning of barrier is a fence or other obstacle that prevents movement. Iso nga kakabsat kita nyo no apay nga inpan ko nga keep your eyes on the blessings rather than on the barriers. Kastoy nga men. Dati grupo, digiti 12, nagudwa kakabsat. Majority kan minority kala Congress. Dati sangapulo, agkakapanunot da. Dati dua, agkapanunot ni Joshua kan Caleb. Minority, majority. Now, kita nyo kakabsat, anya ti word digito'y 10 spies. Notice the words of the 10 spies. Letter A. Imbaga da jay blessing kasi nakita da jay blessing. Kunada, surely, kuna digiti sangapulo, pudno, agay ayos ti gatas kendiro. Digito'y ti bunga na jay daga, impakita da kakabsat. Digito'y grapes, nga ti bunga na kaslaman sanas kadadakkel na. Impakita da digitay apple nga kasla pumpkin ti kadadakkel na kakabsat. Kat kunada kita nyo digitoy ti bunga na nakita damat jay blessing. Ngem kunada number B, letter B, barrier. Anak kunada nevertheless. Day ti problema jay. Mayat taplano ni pastor ngem. Day kakabsat ti
Kwa attitude nga napintas. Napintas, dito ibagbaga ni pastor. Ngam. Say kakabsat ti ko, jay. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. Kung nadigiti ispya nga sang pulo, dahil kita nyo na ramanan nyo, nagimas, nagsamit, nasamsamit pa yung dete asukar. Ti kasamit, digiti mansanas, ngem, kunada. Dadakkel, digiti tattao dyan, nangangatot alad. Iso nga, don't ever think, asa lang kayo, asa lang. Wala na, kakabsat. Because they concentrate on the barriers and forgot the blessing because of the barriers. Iso nga kakabsat, ti best attitude, no adda iti ipaaramid ti Apo ken ka, no adda iti i-challenge ti Apo, jay pusom nga i-commit mo, ti kitaem, day jay blessing, jay maging potential nga blessing na, kan how it becomes a blessing. Hala nga sika, how it becomes a blessing to the next generation. Kat di Joshua ken Caleb, I believe, sala nga di bagbagi da pinanunod da in tayo, tapno, digiti kapututan tayo, mairano danto ijay. Kita nyo? So, dito yung kakabsat, Memorial Park, it's not just for us, even for generation, take ko na ni Pastor John, uray pa'y talo upat nga henerasyon, nga membro ti HBBC kakabsat, panubos ti Apo, maakomodar na deta. Nuhan na umanayang kakabsat, agad patakdaran tayo amin na pansyono na. Tapnon ti kastagat mapidipid. Joke la DJ kakabsat. You see, so makitam jay blessing na. Kat adadigiti barriers, kat kunam, no impakita ti Apo, kat talaga nga inkarina nga dito, kat para kada tayo. Ay, kat anamot lang digita nga barrier, nalaka lang ti Apo digita. Nakita yung kakabsat. We need to overcome these barriers in life. Kat amuyo, let me just give you 5 example. Digiti i-overcome ti nga barriers ti biyag tayo. Dito kat makita tayong example jay 2 Corinthians 12:10. Okay? 2 Corinthians 12:10. Anak ko na basaan tayo. Therefore, I take pleasure. Kung nagpintas ti attitude ni Pablo, maragsakan na kadagiti. Saksakit. Infirmity. In reproaches. In necessities. In persecution. In distresses. Dagita nga 5 kakabsat, ehemplo, dagiti kaslabangan, iti panagserbi tayo iti Apo. May-saan tayo. Number 1, the infirmity kakabsat, physical barrier. Di ba? At dagiti physical barriers tayo, no physical kat, dagiti kasla inabilities tayo kakabsat. Mabalin nga dati physical barrier mo kat physical condition. Kat kaslakin ni Pastor Jun ita kakabsat, kada kayo nga brethren abroad, ni Pastor Jun kat adda iti physical infirmity na, kat adda DJ, muscle dystrophy kakabsat, kadigiti extremities. Nang rugi nga ag-deteriorate data, idi late 30s na kakabsat. Isong ay di makadrive pelat motor, itulog na kam eskwela, ngam itan kakabsat awanan. Ngam kitaan nyo, dayjay nangayaban ti Apo ken kwa di ayab ti Apo, dayjay misyon nga ipapaaramid ti Apo ken kwa na. Saan nga nagbalin nga lapad daytoy nga physical infirmity ken kwa na. No diket nakita tayo tinaindaklan nga parabor ti Apo. Ket no isuna adipon ti Apo nga the physical infirmity na nausar ti Apo, how much more kada tayo nga awan physical barrier na kakabsat. Hantay kit di nga makapagserbin ti Apo kat na nakapigpig sa tayo. Amen? You see, mabaling nga deti physical barrier tayo kat inadequacy. Nakapsutak, pastor, iti kasta nga banag. Nakapsutak sanak nalingag sao. Okay? Hanak ka deti nalaing nga makidil ti tao. Kasano nga agsolwini nga kat no agsawak kat agbid-dalak. Ano ko nakita, God so loved the world that He gave His only begotten Son. Di daktupay katawaan, pastor, no agsolwini nga, nga mamuyo kakabsat.
Adamay sa ide, Laguna ide, nga deaf and mute. Oo, nga detehan na unay makasaumot nga ngongon sa DJ Gayam. Kat kuna na nga kastagat, imbi ka haaming ka, mag-invite, pumunta ka kagong haaming church. Oh, kat agawis ka kapsat, kat adada na awis na. Tatta ka kapsat, kat isut in charge ti deaf and mute ministry. Kita? DJ infirmity na nagbalin nga opportunity. Tapno maaramat ti apo ti biyag na. You see, so adut inadikwasi tayo, karlakan niya kakabsat as a pastor, kitak ti ministry tayo, apo ko nat. Deto'y nga klase iti church, ministry ti HBBC, apo no kitak iti bagik. Haanak nga qualified, physically, mentally, I am not qualified and very prepared to lead this great ministry. Ngem apo, kas lagi ni Apostol Pablo, DJ sufficient grace mo, iso apo, iti panpandagak, kat aramidek ti kabailag, sikati makaammo nga mangpunno. Amen? Physical barrier. Another barrier nga kunan ni Apostol Pablo, reproaches. Ano detoy? Social barrier. Ti reproaches pananguy-uyaw. Okay? Wano panang tagibasit, panangumsi. Mabalin nga deti social barrier king ka, kat self-image. Mababa ang pagtingin mo sa sarili mo. Deta ti barrier king ka. Masapul nga ma-breakthrough deta nga barrier. Masapul na ma-overcome mo kat kunam, apo tulungan nak. Nga may kat kanyak deti low self-esteem. Mabalin nga deti social barrier king ka, kat adabain mo ti tao because of your past guilt and shame. Amo ti tao ti naglabasam. Amo ti tao kabibiyag mo, idi amo dadagiti na aramid mo. Ket kasla isu ti agbali na barrier king kang amahaan. Ti apo, pinakawan na kan, winayawayaan na kan, awanan digitan, linipat ti apo. Kunana ti Biblia, no kasanot ka adayo ti daya, indulin na di adayo nga daya, adayo nga laod, your sins are forgiven. Meaning, the Lord chose to forget your past guilt and shame. Hana dapat barrier king kan itinaglabas. Gapo tati parabor ti apo, dakdakkel ngem dagiti, nakababain nga naaramid itinaglabas. Kita yo? What else are barriers? Deti kunana, necessities. Need barrier. Adot pagkasapulan, kasanong agkumitak, ado pay nga pagkasapulan, ado agbayad aktuman ti tuition ti anak kon. These are all legitimate needs. They could be a barrier. Ngam anak ko na ni Apostol Pablo, kat no, da pagkasapulan, at damot provision ti apo. Next, persecution. Religious barrier. At dadigiti kakabagyan tayo kakabsat, nga mang-umsi kada tayo, mang-persecute, gapo ka deti pamati tayo, anamot deta na sursurutam, tila danganap na panam, sinut nang isungsungsungken ka, kadeta nga pamati, awalat di ka na sursurutan, uno ko na dagat anatnaknakan mo, di kita kakabsat, masapol mo overcome tayo. Religious barrier. Anapay, distresses, amoyot distresses kakabsat, dagitoy pagladladingitan, pagsensen na ayan, dagitoy pagsangsangitan tayo, isang sangit tayo, emotional barrier. Nakita yun, deta nga 5. Amen? Physical barrier, social barrier, needs, religious barrier, emotional barrier. Listen, instead of being overwhelmed by these barriers, think of how you can experience God's sufficient grace. Imbes nga maidep ka, imbes nga mapundi ka, gapo ka digitoy nga bangen nga makitang kakabsat, tikitaem ko nam apo agyamanak, tanuman pa'y adda digiti nga bangen, ti parabor mo, kabailag nga overcomen amin digitoy. And keep your eyes on the promised blessing rather than on the barriers. Ikang kay pa iti may isa, intay dyan number 4. Libtawak dito 2 and 3. Another attitude. So nakita yung kakabsat, ti dapat attitude mo, keep your eyes on the blessings rather than on the barriers. Intay ti sumarunong nga attitude. Be courageous, not a coward.
Be courageous. No adda digiti parikot mo, adda digiti kaslabangan. Ti panang surot mo ti pagayatan ti Apo, adda digiti iritasyon. Masapol nga daking kat kinaturod, saan tayo nga dapat nga agtakrot. Hantay dapat nga itarayan kakabsat. Agturturod tayo. Ipakita kada kayo no apay nga naturod ni Caleb, ket apay nga natakrot digijay sangapulo. Now, itek karkararag ako Apo, agrep-reflect ka detoy. Deti ministry Apo, kung kunak, honestly kakabsat, kitkitaak deti capacity kan ability ni Pastor John. Awang kakabsat, wala pa ako sa kalingkingan. Usto de kung kuna, digiti natataengan. Anate ko na da nga minang, adupay ti ka na mabagas ko na dan sa tatainting, anate ko na yun kwa? Adupay ti inumum nga danom ko na da. Awang kakabsat ato no experience kan talagang kinasiglat kakabsat kat nagmayat nga pagadalan kakabsat ni Pastor John. Hanla nga iti kinapastor, uray pay iti practical nga aspeto iti panagbiag. Kat kunak Apo, ti daw-dawatek ket kwa, uray 10% lang DJ talong gading adaging kwa na ti ited mo kanyak. Ngam ti dinawat ni Elisha kakabsat ket double portion of the Spirit. Ket kunak Apo ti dawatek metking ka, double portion, doble M, DJ adda nga talong gading kan Pastor John, ited mo kanyak Apo. Ngam nang nangruna nga itdem kanyak ti turod. Tibker nga mangidalan, mangidaulo, daytoy Apo nga kagimungan. Listen, amuyo no apay nga dapat, courageous tayo kakabsat. You know why? Because we are assured of, detoy. No apay nga dapat naturod ka, kasi sigurado tayo ka daytoy nga upatan kakabsat. Amom no, kasla ko man no, gumatang ka, kat ada kwarta mo, uray man sinuti kasangsangom, kala ko gumatang katlugan, ada 1 million mo, naturod ka nga makitaw-tawar. Di nga may kakabsat, ada kuma 1 million mo. Kumita ka Fortuner. Kag kunanagat manudeta, kunanagat 1.2. Ala, ito munday, 1 million, bayadak, cash. Naturod ka nga makitinawar kasi ada di kwartam. Hangam no 50 mil kas pagarigan, di kwartam tata. Tumawar ka, kunada, manudeta, 1.2. Mabaling down payment. Di ba? Ngam no talagang ko, taturod. No kumalote ko makakabsat kat, ada ko ma 500,000 mo kat, akat 700. Ay, tubutli makasutin na itod kunkas. Sigurado. Nakita yo? Datayumot kakabsat, naturod tayo, nga mangsaranget, kadagitoy, nga kaslabangan, iti panang surot tayo di bagbagati Apo. Why? Because we are assured of, number 1, God's presence. No agkararag ako nam Apo, naturudak, masapul nga dapat Apo, naturudak nga mangsango ka dito, kasi adda ka kanyak Apo. Tulungan na nga ma-realize ko di jay. God's presence. Next, Apo, naturudak nga mangaramid ka dito nga ipapaaramid mo, kasi dakkel ti planom ka dito. Number 2, purpose or plan. We are assured of God's purpose and plan. Deti Memorial Park kakabsat, hantay makita amin, uri ni Pastor John, ibagana, han na makita amin, ngem amuna nga daiti dakkel nga isagsagana iti Apo, nga plano na nga aramidan, kadaytoy nga HBBC Memorial Park, ket duray, di naman makita pay amin, nga ipagpagkakayat ti Apo nga aramidan, amuna nga dadakkel a plano ti Apo, iso nga naturud kakabsat, nga mangirali kada tayo. Let's go for it, kunana. Ket kasta tayo kakabsat. Hantay man nga makita amin ti masakbayan, hantay man nga matansya ma-estimate amin, nga sitwasyon kakabsat, nga makita tayo nga da plano iti Apo, iso nga naturud tayo. Tati Apo, iso ti makin plano, sumursurot tayo lang. Di kayat ti Apo kakabsat. God has a purpose and plan. Amen? May ikatlo, apay nga daturod tayo nga mga ramid iti kayat ti Apo. Why? Because we are assured of God's provision.
God's will, done in God's way, will never lack God's supply. A man of vision is a man of provision. Kunana di J. Stewardship Summit. Ti tao nga madasir mata na nga na Diyosan, ket makitam to, ti panangisabot ti Apo dagiti kasapulan. Amuyo, speaking of purpose, plan, and provision, personally, ti panagkitak ka dahito yung kakabsat, nga project tayo ti HBBC Memorial Park, may ranranod tayo kadayjay nga plano nga inpasirma ta ti Apo kini Pastor John. Kasi kakabsat, mabalin na iti gumatang, ito'y laod, at dapay kit didwa nga nagatang nan, at dadwa kakabsat nga nagatang ni Pastor John nga lote, diti sementeryo ti laod, at siyempre panunutan na, ket noon unakam to, pangitabunan to, digiti anak mi kadagami kunana tata, gusto mo ta. So gimatang tidwan para kadakwada kini mama. Na-build pa yun kakabsat DJ Panchon. Adapay Panchon nan. Dito yung talaod. Ngam kakabsat, di Pastor John, adipon ti Apo, saan lang atay bagi na kakabsat, itinakita na, kat nakita na nga, no daytoy, kat kasapulak, kat nagadot ti tumataang di ti church ko na. Mano, bilangan nyo mano senior citizen, kadagay ti senior citizen ita. Hang ko nga ibaga kakabsat ngam, hang kay nga umububing. Ti kandela nga dasindi na hang umat atid dog. Nakita yung kakabsat? Ti kunanan, umas asidagkan kinitanem. One day, every day is one step nearer to your grave. So kunana, why not nga daytoy pagbalinan tayon nga Baptist Cemetery, Baptist Memorial Park, tapnon uray amin nakakabsat, urayhan na pela maawatan ti daduma ita, maawatan dan tumutlang deti nga panggap. Kitam kakabsat, DJ nga kala spirit ni Caleb, aya kakabsat. Urayhan da maawatan ti daduma ita, maawatan dan tumutlang, numakita dan to nga nagsaya at gayam deti nga panggap. Deti nga blessing. Iso nga kakabsat na bayag ngayong karkararag na. Ag umabot mo ti dekada, ta hindi pa lang yan announce na, ngam jay God's timing lang kakabsat. Kat itanta, dadetoy nga open door, anat ko na, let's go for it. And the Lord will provide. Kunayo siguro, kat pastor, kasano pa nang i-provide ti Apo? Kat adayan ta, bulsa tayo pelang kakabsat. Adda pelang kadigita bangko tayo. Ni Pastor John nag-commitment, idikalmanan, in sobrena nakakas, I am committing. Initially, kunana kadetoy, 50,000 pesos. Katsiyak mo't kakabsat, speaking of provision, amom naglaing ti Apo, no adda iti ipaaramid na king ka, napanunutan ti Apo no kasano namot nga i-provide kakabsat. Masapulat pamatiking ka. Idi Biyernes, madamat dalus May, madamat dalus midjay. So nga medyo makita yung kakabsat, pimo daw basit da tao, kakabsat, medyo napalag tayo nga napanijay. Sementeryo. Kat idi Biyernes kakabsat din ganyo. At da bisikletak nga, nakapimpintas nga bisikleta nga road bike kakabsat. Kat kunat, gaputa digiti ubing kat agbasa da kakabsat kat kwa. Nag-change kami ngamin, ag-homeschool da. Kunat, alagat adamot ti isang kabasit ngayon sagsagana ng masapul ngahan na ma-empty deto. Ilakok kit din, ada usaran nga para deti pagbasa digiti ubing ilakok deti ita isumutlat pang sukat ko deti kala saving. Damot basit kakabsat. Supusupan na. Okay. So itatang kakabsat, in pa ilakok, in send ko di Manila, ilakom, 2 months kakabsat, di mo lang malako nagbayag. Awan samot ton. Idi Webes, plan-planuk pa yun nga payawid lat. Tantahangon sa ilakon, sa reklat nga pagbisikletan. Idi Biyernes kakabsat, madamat dalus may kat kuna ni Pastor Jong Kanyag, ag-commitment tayo itong bigat kuna na. Di kita umay nga men kan adults, ag-commitment tayo, takitan tayo ti initial nga ma-erase tayo para ka detoy. Okay.
tatakabsat madamat dalus me, ag text, DJ, kabsat nga nang pailakwak di bike ko na, Pastor, mayroon nang gustong bumili ng bike mo. 41,000 ang tawad niya. Nanginagayang bisikleta, Pastor. Ayaw ang kakabsat, mamati kayo, nangingina pa yung motor. Nangingina. 41,000. Kunak apo, anat kayat nga sa wunde. Ito ko naman, di ba? At datinid, ag commitment tong bigat. Dahito ito'y provision mo, ka DJ mabaling ko nga i-commit. So, okay, sabi ko, i-deal mo na, bigay mo na. Di na i-deal ang kakabsat, idi kalman ti bigat, mapang kami, kunak kinimisis. Nailako ti bisikletan, at dapang sulnit detay saving, nga makaut nga para jekwa, pagbasa di giti ubing, ngem kunak, ti itid takat kwa, gudwa na, itid ta 20,000, at taitsak tumo lang kunak, taitsak, itid ta 20, di sobra na, ipanta saving mo lang. Nagtulag kami, ngem idi commitment kam di kalmang kakabsat, agsasarita kam kakasta. Kat agsasaw ni Pastor John, tigtignahin nak ti Apo. Kalang ko na ti Apo, api nga gudwaam kat isong gain taon ko nga malakom ta eksakto ka detaw eh. Isong ay di nag-commitment ni Pastor John, nagtagdarag po nag-commitment kat kunak kakabsat, dayjay naglakwak di si bubukil, kadayjay nga bisikleta, i-commit ko para ka deto yung property. Why? Because of God's provision. Iso nga kakabsat, anak kabuteng mo nga mga ramid, ti ipapaaramid, ti apoking ka. Kat no kasano nga, da plano na para ka dahita nga nasaya at abanag. Na plano na mo no kasano na nga i-provide. Through loving and willing channels like you and me here at HBBC. Amen, kakabsat? We are assured, but my God shall supply all your need. Awan imposible iti apo, kakabsat. You see that? Lastly, apay nga daturod tayo nga mga ramit ti pagayatan ti Apo because we are assured of God's power. Dakdakkel ti Apo ngem dagiti kaslabangen. Dagiti karit problema, challenge iti panagbiag. Iso ako nam Apo, thank you. Permi nga malusaw ti panagkitak, digito'y nga giants ken barriers ken obstacle. Kasla Apo, nalusaw da aminen. Kasi nakitak Apo ti kinaindaklan mo. Ti presensyam, ti purpose ken planum iti daytoy, ti panangi-provide mo, ken iti bilag mo, kabailam, you are greater than anything. Bigger than any mountain. Nakita yung kakabsat? Iso nga datayo, diti HBBC, kakabsat, we will continue to explore new heights and conquer new territories as the Lord will lead us because we know God is with us. He has a plan. He will provide and He is able to deliver us. Pandemic, yes, but God is greater. Best attitudes toward life's challenges. Kararag tayo kakabsat. Apo Diyos, sagyamang kami unay ken ka. Kas kini Caleb, kini Joshua, handain palubos, Apo, nga maapektaran da, kadigito'y nakita da nga bangen, ijay nga lugar, tati nakita da, Apo, blessing deto'y nga inkarim, deto'y kat lugar nga intuding mo, kat Apo, kasta kami mat kuma. Nga digiti intuding mo nga aramiden mi, kat in karim, in sagsaganam nga blessing kada kami. San mi kumaida nga mamisan. Gapulaeng Apo, ti pa naka-overwhelm mi, kadigitoy nga barriers, physical, social, needs, religious, and emotional barriers. Apo, ti attitude mi kumakas na kini Apostol Pablo, nang ano nga nakapoy kami, ijay nakamto Apo Diyos nga papigsaen. We realize nga ti Christian life, saan laeng agsasaganad nga parikot problema no diket in karim ited mo ti agsasaganad nga balegi. It is a series of victory, not merely a series of trials. Ket Apo, digitoy nga challenges nga kayat mo nga pangiturungan kada kami. At ako maturod mi angas nga pada Apo because we are assured of your presence. Kadwada ka Apo your favor. You have a plan for this. You will provide for it. And you are able
to deliver us, Apo. Thank you so much. Kat ala, kadagiti kakabsat, no anyaman dagiti agdamamot, nga karit ti panagbiag da ita, parikot ken problema, pakaupayan, han ko mga digitoy Apo, timang pundi kadakwada, mangidep ti tarigagay da nga na espirituan, no diket baliwan da di attitude da Apo, saan nga di jay mangidep kada kami, tikitaan mi, no diket sika, nga mang pagilayab iti tarigagay, turud, pakinakam kada kami Apo Diyos. Isong Apo, agyaman kam unay, kadeti nga mensahem itang agundaway. Apo, agyaman kami, tauray kastoy digiti sitwasyon, adda ka nga tarayan mi Apo. You are the rock, and you are our refuge. In Jesus' name. All of God's people say,